Mai, Tingwang aliutu kakungbo si kalummai, Tingwang aliutu thoikhai-e chiubo si kalummai, aliu maomeng saokhai lujiu, aliu bamjiu wangra. Siniu nang wangsai, nang tanpad sai, nzeng wi bibi, tad wi bibi, ringa bibi, kawibo, kamajengbo, kamkhai ni bibi, nkhu gasijiu lungchun ga padsu lu mirabo-e. Haichiu rabo-e, haichiu rabo-e, haichiu rabo-e. Youth Crusade kamra, Tening village ga achu ku-e. Ntao bamme, Satan wale. Satan pakhuan changbo-e. Chiudi i agu lesson jiu malu chinnia, tacham dinnia. Agu lesson kaden nang lang mi. Chiujiu Satan tu ha nang lang-e. Chiusiniu i agu lesson kaden bamjiu Satan jiu pakhuan chang mi, wi mana mi, wi mana mi chiubo. Satan nang wi nai wi su. Nangdi wi, aniu lesson kaden ra. I nju ha nang lang na. I nang, alungki ga nang di lo thu, wi mana mi, wi mana mibo. Pakhuan changbo, pakhuan. Chiujiu akhu gu wi, aphung gu wi tangbo. Nang message dinna julang ma Satan. Tha, nangdi lesson kaden na, chiudi Bible kaniu kabi bo. Chiu tazingbo. Chiulu bana khatsi i agu lesson phuijiu Bible verse rami phui-e chiu bam mati. Aphi lang mi than. Thinna khai. Chiulu tu pakhuan jiu tangbo. Thaona, nangdi hai na katan na. Idi akatan tanlen nia. Natu bambi thabi, bambi thabibo. Na chiu hai, ndi chiu hai thiu masa mala ma. Chiujiu aphi hai thiubo da, hai di ataluang hai thiu da chiu. Manabo ting, paphi niu pad kathai mai, patai na chiuga lu manu khai chiu wi wa, sikumbo. Chiu, khangkhat akhang mana wangdao manu khai kelo bi, patai achiu lu manu khaibo. Manu bi thiubi thiubibo. Ndie tai, dekha. Pak par kuna. Taluang teng teng wang. Chiudi agu message kaden loi makdao lakjiu. Kaden loi lu makjiu pasai nai. Azai luang ga i ku ra khangbo. Khangtu thiu thiu gari di bang kalangbo. Chiu kahu lungkum. Tingwang, haijiu Satan niu achu nian na. Haijiu gu healing pikhai tu. Chiulujiu achu message pilo. I hai Satan tu para aphi ga nian sa khaibo. I paphi kakha chiang birabo. Achu nang kudan pilo chiu i kheng kambo. Kheng kam agu lesson kaden loi lu. Chiujiu i tacham dinna khangsubo. Khangtu katomdung kumbo. Ama tao rom ra wangbo-e. Prum ru gu ama kachun prum kaibo-e. Satan. Chiutu agu ra le, khiang le chang na. Gang, gang. Athu, agi ha mibo kumbo di. Chiudi i si-e, hai Satan, achu kham siangbo. Achu haise kam kabo siangbo. Nirao sa hiupuina khangkhat kasaibo bambo-e. Hiupuina khangkhat kasaibo ringlu ra bambo-e, chiubo i sibo se. Chiujiu Satan nang kham kham di wibo hiupuina chura nang kham kham di kham malano. Tingwang niu ju padsa rabo. Nang achu kham kham di kham malakge. Chiujiu i khangjiu. Wadi ha, chiu khanglujiu kahujiu. Aliu kangmai kahu musi lubo-e. Tingwang changam kadi kamkhaibo-e. Siniu kahiambo kawangbo ting. Kasut rabo, masan bai rabo, mahin rabo, chiu matane. As, ngaorone, chiu rabo, are keng chang keng decision kalu kating wang wangbo-e. Sichu malui khat, nang haichiu hapad lu masai, ngao kapaibo gu habit mirabo. Ngu character mirabo se, ngu personality mirabo se, kamaobo se nang phungkhat kalabo, nang tanen de mirabo. Malui khat nang bai khai masai, kamaobo chakiting lujiu nang sairabo. Siniu characham kaguangbo chiudi i khat, achiujiu dinkhai taine. Youth Crusade bamme chiu. Youth Crusade bamjiu speaker niu wang pamalam manai chun, achiujiu decision call kamme chiu. Jesu Khrista chu pagu thiu lune chiumai. Jesu Khrista chu pagu thiu ni-e chiumai. Su chaplo chiujiu pu-e chiu. Chapkhang. Chapkhang. Bamkhang ma. Kheng kakhaijiu chapkhang, chapkhangjiu youth maramai chapkam mine chiu youth camp ga. Aleng mana khangkhat chapkhang makge. Bamkhang ma, bamkhang ma, aleng manajiu pagu boyfriend, pamaraibo chu, i service ga, youth camp service ga, walu npadne, ani adaora. Bamlenglo, chiukhailujiu pa wan mibo. Chiupa chapkhang misai, wibo chu adaola. Chiu ntao sai, adao ya. Chiu haijiu de, charijiu. Wibo kalu Satan chinne. Jiu khangkhatjiu bambo paguga. Sisijiu khang chinnia jiu pare ga wara mine. Chaphanglo tu chamma. Papui nai papui jiu wi laphan phuilu panajiu. Anah ni kam chaphang ma wana. Ni thak kam chiu hai chamma gana pakam chap kam mi ma. Chammi ro-a. Chammi khia ro-a. Speaker jiu chammilo, chammilo, chamma. Hamine chiusai kakheng kamsune. Chap kakha maleng blessing pikhai lujiu service loi mine. Aleng pui di loi mine. Npadlujiu aleng mana. Chiu papui nai papui dine. Nang ni kam cham maklo. Apui yo, apui yo, next week i chap rabo-e. Wadu makge. Sasuine. Jiu pakilang wang mine. Pakilang wanglu. Monday bo nai chun. Marabo. Wangsu ma. Papui nai papui niu makianglu. Breakfast le khaibi. Tenglu. Sanglu. Jidai mi. Tuesday bo nai. Wednesday bo nai. Marabi, marabi, marabi. Friday bo nai, maram tami. Saturday bo nai. Papui nai papui pachu dine. Nang daniu ni kam cham maklo. Nang daniu ni kam chamlu maklo. Apui yo, nthai chun baro misai, kabak lu ni kam sai, Sunday, Jesu tu agu mide, chiubo, i di madu mirabo-e. I di madu mira mama. Agu thiu mirabo-e wadu makge. Tuta sakta hapta khat. Pajeng kajeng khanglujiu. Saturday bo nai nchun baro tangmang sai mine si. Sai mi. Papui nai papui kaphai tane si. Ngu decision ne, nangniu tiaklu matabo-e. Nangniu chaplu matabo-e. Ngu decision ne nao nkiak ne. Ramna ram mine chiujiu. Tania mungdi ramna, hiupuina di ramna khai tane chiu. Tingwang aleng kamai chu kakubo ting, pating kabambo ting, ringa rabo ting, mbai, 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 saira taniu aluniu june, chalui chawi ju-e, napoi ngao wi ju-e, mai kasen khai ta aseng ring ju-e, nalai khai kamlo no, aluniu khai tane. Too late, ringjubo se. Nang thoi di thoijiu wang tana. Khan di nang khan masa lana. Siniu Tingwang aleng chu kakungbo ting, aleng kangmai, haijiu hujiu amao padlu ma hai daolabo. Sibo, sijiu padlu rajeng maniu Jubilee gu thoidam pilo, Jubilee gu blessing pilo chiu wan. Sibo gu Jubilee gu blessing ngaolu amao pad pingsai, Jubilee gu blessing ngaolu makbo se. Siniu Jubilee gu blessing i ngaolu mibo chiusai, mao chunang pad ping tamira, karingabo thaimira. Tingwang aleng kangmai su, thaichun chaplujiu phuibo. Siniu, kheng kambo tingga, npui khuga, npui khuga, nkinring kinhangbo khuga, namnamai khuga, nkamai khuga, maji kamakbo kammibo Tingwang, thaichun nang kuak khai khelo. I hai kambo mine chiujiu aleng kangmai khengjiu kuak kalubo thiulu khe, chiujiu kamchara. Dinronmai sumgu khatga wahinang pawan bamme. Khatdi pawan si kadihpiriga Tingwang niu riamkhai mibo-e. Siniu thainai aliu gu speaker niu kung mibo, wi mibo ladkeng aliu khuga dinkhaibo kumjiu, mai hinang pawan riamkhai bam lungga, aliutu damkhaibo, khatdi aliu leng jeng gasuniu sailu ringsu lan mibo, khatdi wangla leng aliu leng matha chunwibo ky kadin khai bamboga, mai hinang wula raleng jeng suniu, thainai aliu gu speaker niu jeng mangiu, wi mibo, kum mibo ladkeng dinkhaiboga aliu lulujiu, Tingwang tu khatdi Tingwang ladkeng se pam tipjiu bamkhe chiubose, wangbammai khatdi dinkhaimai thiutu Tingwang gu agi-manaibo thoidam pikhaibo thiumilo. Chiusai tuhoira pachaliboga aliu tadkiu lana kamkhe. Tuhoisai word of thanks haise Chairman Jubilee Program Committee maidung kulap siniu se wang pawan khailan sai wine. Liangwang lungbo haise khang lu sai wine. Lungchenbo, Liangwang Lungbo, Kariusungbo. Souvenir Committee ga Philamdinbo, Namtadbo, Khairingambo, Kholangwangbo, khatdi Hubibo, chamai khang mangiu khangsaobo. Pon kiubo cham dinra, pon pikhaibo jang mana, committee makang, maksai leader mai mathiutu di thonkiu-e. Haichiujiu, Jubilee ga chiubo si, aliu IC lubo sai, aijao lubo sai, nthaini pania thiujiu si masan khai-e. Ecclesiastes Bible ga dinbo kumjiu, suraibo suang loikhaibo na chunwi nkiu-e chiubo kumjiu, ndanai haibo gu kamsu raleng pating pon rempaibo tingga ra makum khaide aliu gu ES, retired ES Taluni piniu dinne. Welcome leng chunse. Niuju si chamaisu takam mine chiu-e. Tingju phuikhai chamai kiu bam, ntao kiu ra khailun pang khang ra sia. Phuikhai de aliu sailam aliu suanglam tami ting. Tingkai ni siu si phuikhai tingga alung kacharibo. Kamchia khailujiu, kalui ngao pan ma loikhai masara. Alung niu-e katibo si makum bam tingga, Tingwang niu chalungsa khai bibo jang mana, ai kam makum suangdi wi nkiujiu, aliu gu leader maidung kang nadi tacham chalad chawi chalui wijiu dinkhai bi-e. Nkeng kakhaibo ronna makjiu, kuwangmai mathiu nadi tu, aliuniu taliu wang macha wangbo tingga, paliu maning kamtang kamakbo, macha wangtang kamakbo, pen kamakbo kengjiu aliudi ngaopadbo di bamme, paliuniudi paliu jang kasabo, paliu lungkad charibo di kengjiu bamrabo-e. Chiudi wasi kamakbo jang niu-e, maksai paliu kamri mibo ga niu-e katiubo sidi makum maji khai kelo chiu sirai kachang mai khai khai-e. Isai tacham dinsu kamao suangga kalunai wakhat pikhai mangai kamibo bamme chiu-e. Sisi pikhai rani. Oja Kup, mapham sida ngahak lengsen bilo. Haise aliu gu chalui kam kabam piu-e, chiujiu Men Society maidung kangniu patu president thiukhaibo adao kakhaibo-e. Aliuniu chalui kam wangtang makge chiujiu, beleng khai makhelo chiujiu langkhai jang niu-e. Aliu Jubilee Planning Committee maidung kangniu kam kuwang mazai sai, karai gara, aliu Golden Jubilee kakam teng gara, aram mi kale kai mangiujiu senriu-e. Sibon gara, chamai di aram mi wa kacham makge. Golden Jubilee kakam mi gara, marriage kakam bariadi makai charuk kiu ronna si teng gara bambo-e. Chiujiu aliu Golden Jubilee kakam teng ra, Nchanramai, Taningmai, Kuilongmai, Tamaimai, Nphulongmai, hai maidung kangtu aliu changi chaga kania kadi kamra jamana, apuina singna maidung kangtu kukhai nchang khai khe chiujiu kubo-e. Nthai min sisi dekamjiu ku maklo chiusai, nthainai October, November hiu kakki ganiu haise chakhuan chalad chalui masan kapaibo-e. Kalu program kakam teng ra, ku bamdi mai wang lakge. Khat khat di dao piangjiu, khat mun khailujiu, khat matan maringjiu, hit charuk bang sai dao lakge chiujiu, tan maringjiu kam piangbo wan wangtang bam jengniu, ku bamdi di kapang tai. Sao kajang ha wang ralo. Chiujiu, chara chari niu chakhuan chalad chalui niu haichiu bam tingga, mailung kam kacharibo, maitu kam ring di chiu sangno, maidi wang lakge chiujiu, aliu program se kam siam wang mibo-e. Chiujiu kam siam wang su tingga, aliu kining chiujiu kabambo, kihang kiri, ndanai, chakining siak bamdeno aliu gu branch si bambo, chiudi ndanai kulu mak jengniu, wa kamsan khaira, wa pitiusa khaira ha bam tadi, aliu kining midu. Aka kenne, maksai chaka kakumbo-e chiubo si aliu nthainai ra, maningtao khai maksai sai chiujiu, wa kadiu lamra, ranglu mak tadi, chakining ga, maksai aki ha kiri makang ra kengkhai khe chiujiu, aram kadunbo didu, chiujiu, paliutu kam chari di, wangjiu papuan thiukhailo chiujiu kukhaibo-e. Sikumjiu, aram Rianlong tudi, chamai haijiu, haichiu kengga wangrabo-e chiu aliu makum khai makge. Kam kam manidu, aliu khuga chamai kaisum, kai madai ri wangla bane chiu aliu maningbo-e. Chiudi, chamai keng mak ra tura, ni chamai kham keng mak di sui-e. Chamai makai kumbo, npui mi khang kariu, npi mi khang kariu kumra, khangjiu aliutu alang nkha khailo, wa malam khailo chiujiu kamkhaibo-e. Chiudi nthainai ra, ndani welcome service makjiu paniabo service Sunday niu, tarik 16, morning service ga chamai ria siniu, 1260, 263 chiu charaky kiu male. Chiu nthainai ra bambi de kasiara wangmi, kasiara tacheng sainiu chaky ga tao bammi, chiu ndani kum phui ta mine. Chiudi ndani rai kachang naira, aliu kalong mi suang keng di jat, ni namniu chiu wang mine. Talang karu midi di kam chariu sui wang mine. Haichiujiu kam chariu lak bane chiudi aliu maning khaibo-e. Chiudi kalang karu midi pasuang ha mibo. Aliu di tu haisi chamai haichiujiu rasai kalu chamai pamalan din makjiu, niu church nung kang chaky ning bamsai si niutu kam chariu ditu, makai di salui di kabuibo khang khailo chiusai apam di manlubo. Chiudi niu chamai makai niu chamai sang san thiurabo si, chun chun thiura lam kapaibo si, kam kam magen thiujiu mine, nkiujiu choir nung kang ram kadun lam kawang nung kang tu ditu, paliu bam paliu ji si aliu taliu macha mui khailu makge, tiu kasabo di paliu maning kamlu makge, aliu gu pastor nung kang, leng lamniu reverend nung kang khang charuk wangjiu, aliu gu program ga khai kinu pakhiang kam tu phuikhai maksai sai chiujiu, paliu ngam haisi kapu kanang bam tadi wangjiu, aliu gu program di kam phuikhai bi, palon di kam wikhai bi, aliu wang kabammai di paliu ju ngao tingga aliu chun kuibo si nkiu san tadle. Haichiujiu, simi ronna makjiu, anam nami dung kang, ning lam lungtad kamibo chiubo si, chamai sang san hai kawa rong kalubo, nang wangdi i wang ma, wuna wangdi khaimai ma, chiusai aliu haichiujiu arong si lakge. Karongbo gu chakhuan chalad chalui thoidam daone kachiubo si, Jubilee rachang kadin ganiu aliu arongbo-e chiubo si, aliu chun ga, aliu chun kuibo maksai aliu kilong ga, aliu ngampam ga, kawibo karongbo si pumtan bamme kachiubo si naliu di mangai khai mane. Haichiujiu, ndanai ndanai, Jubilee jengniu, niu wangrabo-e, awen jeng niu wangrabo-e, aka phaimai, achi anamai nina lungtad kamimai, atan anamai, chami thiutad kamimai, mai mathiudi wangjiu, kalong ga, katu pon kapad bamga, kala dekhai bamga, warong lujiu, thoidam kheng rabo-e chiubo si. Maipui maina din chun ning si makjiu paliu lung chariujiu, ning tad bamdi, chun tad bamdi, gari tad bamdi, malong singdiu haijiu ken mani paliu lung kachariubo hajiu, param kilong wangrabo-e chiu paliu chun wi wijiu wang-e. Chiudi wang matingga, mathiu maningga kamwang tang lulak kamwang jengniu, tiusabo lamga di, chabam taji lamga di, pen kamakbo, wangtang kamakbo, niu chun sa khai dulo. Niu chun wijiu niu paope ramme, niu lakhe bamme, niu lakge kakhai bamme chiubo si niu chun wi tadkhailo. Aliu tan aliu namai, niu bingchiujiu aliu salam thiu-e kanibo si, thonkiubo ladkeng situ, kam madijiu, thonkiubo racham situ, pathen pade kampadjiu, agi-manaijiu lungkhailo. Tacham chara hajiu, nthaini, aliu suang kasi kangao midu kangnu aliutu ladjan katikhai kanibo racham si, aliu di, aliu kilung wangdi, aliu luga tadbamdi, aliu ali thaga tadbam tadi, wa kawibo ra pumtan bamme, katiubo aliu gu speaker niu dinkhai kabi kumjiu. Kamajibo siniu pumtan bamra saisui, kamajibo chamai khangkhat chiu maksai pumtan khat wang tingga, wa kabenbo wa kawibo kam pad rabo-e chiujiu paniu dinkhai kabibo palai keng aliu si nthai mangai makge. Npamda niudi Jubilee gadi, Golden Jubilee gadi wang-e chiu-e, ira, i sibo mengga chairman kamme Golden Jubilee gu, chiude nu, i palun si masan makge. Chiu nthai ditu, sina kuwang piu-e chiubo si kamak jang maniu, mengjiu pao tu paokhai nang makge. Chiudi aliu paliutu tacham chalad chalui alam tang lu mak bam dadi sikum mi hi wang tang kumang chiu kuak khailo. Haichiulujiu aliu tanna maidung kang dadi, aliu gu speaker mai, ujia maidung kang, wa kam mak kasabo kamkhai kabibo, nkha mak kasa nkha khai kabibo, tasen chalan pikhaijiu kabambo, aliu pui maidung kang, aliu nai maidung kang niu, aliu palan kamsubo tingga, makhem ra ditu, kam wang tala suma, kam madi mak ra jang maniu, wa kam matan makdi sui-e, kam madiu makdi sui-e, chiudi aliu marang rum, makhem-e. Chiudi maipui maidung kang maipiu suang hu-e. Niu de kam wa kawibo kamra tu nganiu chiang sailo. Kam wilo. Aliu din kha khairabo-e. Niu chiang sai tulo. Maipiu maidung kang paliu maningtang mak bam dadi kam wi khailo. Chiu maipui khatpui di, khatpui di, aliu niu lang di makge. Chalang di jeng khai makge. Kam madi khailo, kam wi khailo. Paliu khai ni kawi wibo puimai aliutu kachu khai-e, kathoi khai-e, thon kiu-e. Niu aliutu kathoi khaijiu, niu khai ni pi kakhaibo, niu gu kaleng pi kakhaibo si, pazam para kahabo ringting thiujiu lungkhailo chiubo si, aliudi thon kiubo cham khao pai khaibo-e. Sijang niu, thainai chunna thon kiubo cham din mathen di madijiu din kanu khai bam mi-e. Haibo lad loi ga chiujiu aliu haise, hall haise, tin kiu marabo-e. Pung nia di dinkhai ni-e, chiudi aliu sailam Reverend maidung kang di, padon tadkiu lan ra di bam, changam padon kakeng di bam jang maniu, dinkhai ni alungniu sui, din matheng bam dasai, kawibo-e chiu bani, chamai maningtang tang ra di kabam jang maniu, hai loi gasu saomaine, nking kakhaimai, aliu tan, aliu namai, aliu chi, aliu singnamai, aliu wajiang maidung kang, aliutu kati lad dinjiu kabam maidung kang, tadpad pating gadi, Jubilee gu chairman niu thon kiu-e chiubo ladkeng si pathen pade kam madijiu aliu khuga lungkhailo chiubo lad cham di dinkhai-e chiubo si npui nchiang tad bam di, chiusa magiu makjiu, niu chun kasabo makjiu thon kiubo cham si kam madi khailo chiubo si paopad khaijiu mathang mainiu thon kiu-e. De, patao chiami bam ta lakge. Bam tadi kaloi bam nai saisuijiu pawanra aliu liang jeng saisuijiu kanam manai haise pakhiangna kadi moi khaibo-e. Siniu tuhoisai aliu kaloibo lui, kadi kaloibo kheng hai wang mine, wang mak suangga idi, ram bamren luangga khangtang kalubo gu chun kawibo gu thiujiu, ladkeng khat nia thiujiu dinkhai ne. Atudi kumbo program ga, di mibo, wi mibo ga, jaokhai raleng chiujiu azan raokhai bibo, Planning Committee o, Platinum Jubilee gu committee mai, khatdi ram phumling maidung mathiutu, ram kabon ram phumling gu thiujiu thon kiu-e chiubose madu pakhai-e. Chiusai, haichiujiu program ga jaokhai mimaidung khatdi haigase participate thiukhai mimai mathiu riga Tingwang gu agi-manaibo, wilan makbo, thoidam haise pikhaibo thiulo chiubose kanam ga chiujiu aku lamsun di chiujiu sin pakhai-e. Haichiujiu thainai men aliu gu speaker haidi paniu wangjiu chalacham tu wibo wajibo dinkhai mide. Kasiang maidungra aliu Liangra haise kaku kana bam jengga sitang gu makdi bam ta lakge. Chiujiu pagu racham haisira biblical point maliang chiujiu dinkhai bamme. Chiujiu patu di chiujiu dijiu thon kiu-e chiubo cham di chiujiu aku lam khatdi aliu pastor gu thiujiu di chiujiu dintao khai-e. Chiusai tuhoira aliu closing hymn haise Christian Madui Lui 426, kisai D, 4x4. Aliu haibo Platinum Jubilee gu number haise sitang tada. Haichiujiu aliu si lui thiulusai, benediction haise aliu mathiu kakheng thiune. Kakheng thiu rabo gu palam point sum thiujiu dinkhai ne. Raiboga thainai men aliu Platinum Jubilee wangtang kalabo kum, Tingwang tu aliu thon kiujiu, Tingwang khuga aliu gu kamaobo tientum tienpai khai mi bam tadi, chiujiu aliu paokhai lujiu Tingwang tu thon kiu-e chiujiu, aliu Tingwang khuga tadwi sanjiu kalungbo ringting thiu lara paleng paleng chiujiu rai khengkhui. Paniabo sai nsuaine, pami sai chiujiu aliu chamai kakeng lam, haichiujiu paliu kilam tadlan misune, paliu gu pui tadleng, khatdi bamdia ramaidungdi chiujiu paliu haise ho, khatdi paliu gu arrangement wajiu bam ta lakge, haikum hinaga Tingwang niu mazang khai raleng. Kakheng khailo, khatdi pasumbo sai, mali khaijiu bambo aliu program, flag dehoisting hai ceremony haise tadkiu lan sune, haigadi wakhatdi kam kanambo thiumi mak raleng. Haichiujiu aliu haise, kengне chiujiu, kengwangga kanambo aliu gu preacher haisiniu, Rose amen sen khailo, chiusai tuhoira aliu mai hina Tingwang tu phunlo thiujiu aliu mathiu aliu bamgu suta khai khui, praise and worship team dungniu, haichiujiu pajiu talui jukhai misai, mathiu taokiu lan sai chiujiu aliu gu preacher siniu wangjiu chiujiu, lu misai, aliu khon pajiu mathiu kakheng thiukheng, aliu gu jupao niu, haichiujiu kheng gabo keng dinkhai mibo hina maningtaojiu, mainiu kakheng thiukheng, iniu pamlamboga, amen khai bine. Kheng thiulu kheng. Tinggen lam bambo aliu pui Tingwang, nchudi thonne, chakam chaliu june. Nang wahinaga akhijiu, chaliujiu, kungjiu, machajiu, aliu kangmai chupi nkhim mima, tang kala bo pad mima, kasoibo thon mima, chiudi aliuniu kamaningbo, karangbo, kaphuibo suang wijiu dijiu, khengjiu pijiu aliu ngam hai lui khai kabi jengniu chakam chaliu june. Aliu lung pakhiangna pajiu aliu kangmai chupi khai-e Tingwang, chakam chaliu ju mine. Nzan ju pijiu dijiu madujiu bam milo. Pijiu mai hiniu pijiu, nlu chu pijiu Tingwang pijiu, mei hangtu bamjiu, nzan chu pijiu, thon chu pijiu bam milo. Aliu kangmai, Bamrekluang Baptist Phumling gu Platinum Jubilee haise aliu kangmai kamwi lujiu, Tingwang pabam bam tadpad ra, aliu chun masuangga pikna thiujiu, masanjiu, tingtheng leng pijiu changwang kalubo thiura, hai khelo. Maksai kasabo aliu kangmai kang katuboga, karaibo ganiu aliu kang katubo ting, mao kamibo, soi kamibo hina nang, Jesu Khrista ganiu pak khelo. Chiudi aliu chunwijiu pijiu haiganiu tadpadjiu, aliu chu pijiu khimi mara, haiganiu tadpadjiu pijiu, chalui kawi, chalad kawi, chalui chalad kasan, wangjiu pi tadpad rabo. Aliu lung nang chalungsajiu, aliu lung katadbo, aliu lung kasabo, lu thonmi lujiu, aliu lung kamanuanbo, aliu lung kasanbo, nang pikhaijiu pi tadpad lura, chalungsajiu nang pakhailo. Wahinaga pungdi lungsajiu bambo pui Tingwang, Abraham, Isaac, Jacob Rawang, Bamrekluang Rawang-e. Abraham khuga nang thoikhai kamibo pakhiangna, haibo namga pijiu wangtang khai, pi tathui kakhaibo nam, hai thoikhai kabi jengniu chakam chaliu june. Hiupuina nala phaidi, taniang pungbo di, pageng kabambo hina Tingwang, nangniu ndijiu thinrabo, ndijiu tirabo, sakrabo, lurabo, paliu leng kabui nangniu akhijiu pikhai kabam jengniu chakam chaliu june. Paliu kangmai, ti kamalibo, thin kamalibo, di paliu malum saisui pikhai kanibo, taliu khai kanibo, thinpad lujiu thainai Platinum Jubilee chiujiu, changi haijiu thoikhai kabibo-e. Paliu gu malum ni-e. Paliu chunhot ni-e. Haibo chunhot hai kadihpiri pakhiangna pijiu changchia kalubo thalulo. Haibo gu malum haijiu pijiu khimi dulo. Paliu thainai nang tingkum riak chinijiu mangiu tu paliutu mazang wang mibo gu thoidam tu paliu kangmai phui kakhaibo suang wangrabo lapa dijiu thengjiu bamkhai pijiu lungngam kalubo thalu khelo. Paliu kangmai maksai kasabo kamra rang kabambo maning kabambo pitu thui kalubo thalulo. Aliu haiganiu tadpad midi aliu chunwijiu pi Tingwang pabak paluang achiujiu tad Tingwang niboga pijiu wakhatdi dao kalam thawi makjiu aliu bamjiu wijiu wangtang lu khelo. Bamrabo tudi paliu tingwi paliu tingthengjiu ringajiu masanjiu njuthonjiu bamra nangniu thoikhai bilo chiujiu maksai kasabo kamlujiu tadpad sura haibodung khiangna Jesu Khrista zanniu kakhak pikhai-e. Amen. Tathoilui ringiu gu chalariang 14. Thonkiubo siniu, Tingwang khuga naliu rakhak thiujiu bamlo. Khatdi naliuniu ladriat thiukhai mibose ngamkambo piu khuga kaikhai lulo. Thonkiubo rathak siniu atu chakhuang thiubo-e. Aladpiumai hinatu Iniu gukhai bine. Chiukhai mai mathiuna riga, Tingwang niu thoikhaibo thiu milo. Aliu program loi makhai jeng gasu mai tadpad khai tulo. Tingwang niu lungsa khai, kha khai, danai jungao madui gasu chiujiu aliu tadwangjiu aliu gu wahina loikhai mide. Chiudi tuhoi aliu tadkiu lanrabo, tadwang lanrabo haise khangsia bamkhai, sijeng gasu mathiu nama suangga chiujiu I kenpad khaine. Tadwang rabo haise. Flag Dehoisting Ceremony, 17 January 2022. Minister, Reverend Dr. Tanliabo Kalengcha, Pastor, Rianglong Baptist Church. Moderator, Ismail Newmai, Pastor, Naheng Baptist Church. Invocation, N.K. Kairidinbo, Pastor, Liangmai Baptist Phumling, Jalukie Town. Choral Voice, Local Choir. Jubilee Flag Dehoisting, Minister. Blessing Prayer, Minister. Haichiujiu aliu tadkiu rabo program haise chiujiu ntao khai-e. Khatdi haiga chiujiu raokhaibo saisuijiu tadkiu raleng chiudi maning-e chiudi, waina chiujiu nkingmui nking khailo, haise chiujiu i asiara chiujiu i dinkiu khaine. Aliugu invocation prayer haise loikap dasai, aliugu minister pa tadwang gap dasai, local choir haise naliu bam gasu chiujiu suchap khailo. Suchap khai dasai paniu chiujiu phengphai haise jukiu rabo-e, jukiu gap dasai naliu haise chalui haise chiujiu thiusu misai wisune haichiubo si dintao khai-e. Haichiulujiu aliugu minister niu paniu kamrabo ngam haise chiu kaloibo katang haichiujiu paniu thinkhai milo haichiubo sidi dintao khai. Chiusai tuhoira invocation prayer, N.K. Kairidinbo, Pastor, Liangmai Baptist Phumling, Jalukie Town leng pon pikhaine. Pachaliboga chiujiu aliugu minister niu chiujiu wanglu join khai milo haichiubo sidi chiujiu dintao khai-e. Naileng chiujiu kasin print chiujiu tadkiu raleng jeng gasu naileng pon pikhaide. Aithuboga Liangmai Baptist Phumling, Jalukie Town, Nagaland di agu kikhun lamsu haiga wangbo mai mathiu natu tingkum kasanbo gu salam haise din madu khai-e. Kanambo wi mibo-e, tuhoira bye bye chiura wi mibo-e chiudi greetings gu thiujiu mathiutu adao khai-e. Mathiu nu khung kiusai kheng thiu ne. Ku kachangboga pam makendijiu bambo Tingwang natu dijiu thon kiu-e. Nangniu pabam haiga nanahmai, natu kamalummai, nagu chamai thiumai mathiu dungtu, di aliuniu aruang di maduijiu aliu ngamjiu kamtang kamakbo ting, kamjiu kabambo ting, aliutu ngaoraobo piu, aliutu atung kabambo piu, kasabo piu khatdi nde lamsu wangjiu aliutu kam kabo suibo, kam tarak kasuibo hinatu Jesu Khrista jeng gasu kalan khaibo-e. Haichiujiu haibo bam haise nanahmainiu aruangjiu maduijiu nang maken kamkam madibo bam thiukhaira, di aliu ngamkam hinaga nang maken kamkam madibo thiulura jengniu mai mathiu nasung thiujiu nagu kakheng thiu-e, Tingwang Nahpiu Jesu Khrista jengga. Amen. Tingwang ladkeng niu dinne. Aruangbo wan bamme, di teklengbo, telanbo wan di bamrabo-e chiujiu, Tingwang niu, Tingwang ladkeng ga raokhai mibo kumjiu, thainai, danai, Jiangtum 15, chabam hiu 7jiu, 20 panai jungao tingmik thiujiu aruang khaibo-e. Tingmik puinia, pawan kawibo Tingwang niu pikhaijiu, aliu changi mawijiu, padam mawijiu lukhai mine. Tingwang niu tingsan kawibo, pating pawan kawibo pikhaijiu, wahina kam tathui mine. Sanlanjiu danaira charing ngam mine. Bamrekluang Baptist Phumling, donsu lujiu, tingkum 75 tangbo gu Platinum Jubilee wangtang lujiu chari ngam mibo-e chiubo gu madan thiujiu, aliuniu chakhuang thiubo former ES haisiniu penphai, Jubilee gu penphai hai jusu khai mibo-e. Nthainai aliu maikikhon ga dinsai flag dehoisting, jusu khai mibo penphai hai jukiu lanra. Thainai changi gu madan thiujiu jukiu lanbo siniu, changi changi mawijiu kamrabo kamtang siaklujiu, thoidam aliu binga wanglan mine, chiubo gu madan thiujiu thainai, tuhoi wan siakga sai, flag, Jubilee gu penphai hai jukiu lan sune. Aliu gu kawicham din wang mibo paona wajiuga kawibo kakungbo, tadmibo gu service ga, kanambo gu madui katangboga chiujiu din wang mine chiudi, thainai kumbo gu Jubilee wangtang lubo kumjiu idi kadunbo thiujiu minute madai mangiu din kaloi khailan nibo sai, aliuniu si-e, Jubilee, Old Testament ga Jubilee changibo hai chunwibo gu season-e. Dejiang milo, dekam bijiu paliu Jubilee hai chunwi jiulo sai, kadihpiriga lungwangjiu maikumjiu lungtang lakjiu kabammai, papao para rui lakjiu kabang kabuijiu kabammai, pabam katam-tam kadihpiri gu bangre phungjiu kabammai, Jubilee khuan hai sinpad mine. Midang chike gasuniu Jubilee make ngatpad mine sai, pabam pabam gasuniu pangkang kalujiu, chabang phunglujiu, khenrang thiu mine. Liberty, proclaim liberty, khenrang thiu mine chiubo madan thiujiu paliu wang kalu jengniu Jubilee haisise, Jubilee wan haise chunwibo gu pawan-e chiubo si aliuniu Bible ga si. Thainai aliu New Testament era ga lungjiu bammai, thainai aliu Khrista kin-ga, thaiga, thainai aliu changi kabambo Jubilee haira ndelo. Thainai aliura nuan gu kabang thiu bambo gasu aliu khenrang thiu mine. Proclaim liberty in Christ. Khrista gasu khenrang thiu mine chiubo changibo gu Jubilee-e. Characham kawi aliu chiu wang mine chiudi iniu wang bammai mathiu kha question thiukhai nibo sai, nthainai nang hai palingbo Khrista gasu, nuan gasuniu pariang khipad lujiu, nang I hai Tingwang mai thiu mibo-e, nuan gu kabang thiu mine, thiu ta mine chiujiu nang thainai haibo gu Jubilee kamlubo-e sai nang chunwi ra bamme. Chiudi nanuan phunglujiu nang tanchamjiu pariang khi tam makjiu bamkhai-e sai, thainai gu Jubilee chami haijiuga, chakhao haijiujiu gikiu kamibo, tasin chalan wajiu nchum kamibo hai tadui chamiga tadmibo-e. Ramana dung yo, palingbo Jubilee kam bamma, tingkum wangtangjiu kam bamlo chiubo si maning sikhai lulo. Paniabo point, Jubilee haira chapao chara mai kuakhaijiu, kabang kabui maidungtu kuakhaijiu khenrang thiukhai kamibo Jubilee gu season haira kuakhaibo gu season-e. Jubilee kamlu sainiu chapao chara khengjiu ngira kanram bamsai, nam gu boundary kam masan lan raleng maning bamsai, aliu Jubilee changi kinbo hai Jubilee chamai makhai-e. Thainai palingbo nanuan di kalu, Tingwang niudi nanuan kalu, maidungtudi, o, apui, asingna piu, asingna puiyo, thainai ra arammai bamre lung gu Jubilee wang mibo-e. Nang paora agu atu pira kabamse Tingwang zan gasu I kuakhai mibo nao chiujiu lungtang lubo family haira tamsinjiu lung mira-e. Kanam thuboga Jubilee haira thoidam luktubo gu ting mige. Nang thainai tingkum 75 tangbo gu Jubilee ga nang padam lujiu, nang dechiujiu lungbamlo. Tingwang gu chamlam, Tingwang gu thoidam nang luktao lujiu, thoidam paria chakjiu nang lungbam ma, chapao charaniu nangjiu tiura saraleng manangjiu lungbam khai sai. Wangkinbo centenary celebration, arammai Bamrekluang gu tingkum 100 gu changi naira nangdi maikumjiu lunglu raleng thainai gasu Tingwang gu chunwi ga taiwa sanlulo chiubo ladkeng si dinpad khai. Tuhoira aliu chiujiu pengphai hai jukiu raleng kam mine, sijengniu wangjiu kabammai maksai haibo ky hangga bammai mathiu si Tingwang tu chakhuang thiubo thiujiu aliu pabam pabam gasu chapsu khaike. Dinmibo kumjiu iniu haibo pengphai jukiu rabo lad, din kasuibo lad kengkhai kenia di dinkhai tanglujiu juhao mine chiu tasai, aliugu chalui thiu karamai, special number thiukhai karamainiu jukiujiu kabambo chalad dinloi mibo sai, ju kabambo wan-ga ra chiujiu paliuniu chalui thiu bamme. Iniu jukiu tang tasai, flag haise volunteers dungniu, haichiujiu paliu kadit khaine, kadit lujiu tu pikhai sai, iniu aliugu mily khonpao benga haichiujiu pikhai lan rabo-e chiubo si, masuangjiu wa kam ngao makra, masan siajiu kam raleng chiujiu masuangjiu sikhai. Nthainai, Ziangchun 17 chabam hiu 7 jiu 22 bonai, Bamrekluang Baptist Phumling gu tingkum 75 tangbo Platinum Jubilee gu penphai hai wangbammai mathiu malinga, I, Reverend Doctor Taniabo Kalengcha, Chairman Pastor Council, Liangmai Naga Baptist Association iniu wangbammai mathiu malinga, Papiu Tingwang, Panahpiu Tingwang, Masanbo Hiupuina Tingwang zan gasu, Jubilee penphai hai Tingwang zan gasu jukiu khailande. Padao makbo-e, thoidam hai pawan wabo-e, karibo-e, chiujiu thoidam daobo kumjiu, ting kasiabo mine, chiuniu pakhai rani. aliugu mili pontao malam mengkhai salune. Bamrekluang Platinum Jubilee gu penkhai hai kalingjiu Tingwang gu thoidam lutao mine chiubo madan thiujiu, Bamrekluang Baptist Phumling gu kalung thiujiu, kating kating ga thiujiu baikhai bamra leng mili pontao benga i pikhai. Itu dintu haike. Tingwang niu thoikhaijiu wijiu loikum lubo nai bamjiu, aliu lekkhai di lupiu lanjiu, Tingwang gu thoidam lutao mine, aliu benga wangtangjiu bam mine, mai hina benkiu khai mimai hina lutao mine chiubo gu madan-e. Tingwang niu thoikhaira, adi Tingwang gu thonkiubo rathoi mathiu malingga i kengkiu bamme. Jubilee gu pampao Tingwang natu thonkiu-e. Nangniu lungsa khaijiu, iniu kungbo aram Bamrekluang Baptist Phumling donsu lujiu, tingkum 75 tadwangboga nangniu lungsa khaijiu thainai, Tingwang natu thonkiu makdao lakge chiujiu, changi gu tinrang rangkhaibo nai gasuna nangniu thoikhaijiu, kadihpiri gu tingkai tingriu tingthung tingrot kasabo kamjubo, wakhat nadi paikhai makjiu, aliu gu changi hai wijiu tadkiu lujiu, Rawang natu dijiu thonkiu-e. Tingwang nagu lungsiat tad gasuna, kasai kathiu chakhuan chara hajiu wijiu, aliu gu tingdon tadkiu nai pamjiu, Jubilee gu tingdon ga, Tingwang tingthiu wangboga Tingwang nangniu npao khaijiu, nabangpui nabangpiumai, naladkeng gasu jengdin thiukhai kamibo si, Jubilee gu thoidam, thainai kumbo gu padam lu kalu pai gasuna, lungsu lungkhang lanjiu pi, palingbo nagu thoidam kadaobo thiura, nangniu thoikhaibo thiu milo. Thainai, tingkum 75 gu Jubilee hai aliu wijiu manit khaibo nai pamjiu, nangniu suikhai sai, tingkum 100 katangbo gu Jubilee gara, haibo nam, Bamrekluang Baptist Phumling gasu, kasi kangao kakheng kadi lung kakhiumai, lungpad sanjiu, Rapiu nang suikhai sai haibo nam hai kale sang nam thiujiu, chamai kai sang lak nam thiujiu lungra, Tingwang nang thoikhaibo thiu milo. Chakin chakin lungwangjiu kadihpiri gu kasa kahiam mana, haibo phumling tu kam kabo khai makjiu, masuang juanjiu, kawibo thoidam daosanjiu lungra leng, Tingwang nagu thoidam kawi nangniu pisan khaibo thiu milo. Thainai kumbo gu Jubilee tinglubo pen gasu Rapiu nangniu thoikhaijiu, lungsu lungkhang lanjiu, Rapiu haibo di haibo ramga, chamao chamin chakhui chara, kasabo kadihpiri gu kahiambo niu pingam khai makjiu, Rapiu gu palingbo thoidam luktao sanjiu, tingthiu ringthiu wijiu, lungwi singkhiu sanjiu, kasi kangao katheng kadi lungpad sanjiu, gainiam kaphak kumjiu, tinggen lam phuisu-e sai, chagandung paria chakam kalak kum, nbuiniang tu phui-e sai, paria chakam kalak kumjiu, haibo Bamrekluang kadih gasu lungpad sanbo thiu milo. Tingwang thainai gu tingriam ga, parit lukhai mai, chariujiu lakkhai mimai, mathiu gu karingting ga, pumwi jengwibo chapum kaliangbo, ringting thengbo, donwi sanbo, mai hina riga pisan khaibo thiu milo. Jubilee ga wangkhai mai, pabam haigasuna padi param, juan tad bamdi, nang gu thoidam kawibo Jubilee gu mai hina riga nangniu piwang san khaibo thiu milo. Ahina si, Jubilee gu papaopiu Tingwang khuga, panahpiu Jesu Khrista zang ga kumjiu kheng-e. Amen. Thank you de, loi de. Hello, hello, hello. Mathiuna bam chang kanam khailo, mai hinang. Luisan tune cham khai khe, mai hinang bam dia khailo, tadmi mane, pakhat di chalui tune cham khai khe.